Iate karopi'na Ne' Se. Indo'na te to mani digaraganna anu jong karopi'. Iate malompomo tu karopi'na. Bertanda kumua kendek lu langngan tu anak kampona. Susi te mai to. Iamo tandana to tu anunna kumua ianna jong-jong bari lu ke madoko ko madoko duka tu anak kampona to. Iate jong misa' te baru duka mungkin sekitar 3 tahun yang lalu le. 2 tahun. 2 tahun yang lalu ini. Siulu'na. Siulu' to sola dua. Siulu' te iate jong. Jadi iate to dilamunan karopi' jong, konang nasiturunannya tempon to dolona tu ditananan karopi'. Kenapa pohon itu harus ditanam dua? Satu dari sendana dan satu dari pohon lamba'. Karena pohon lamba' itu pertanda sumber kehidupan, karena dia punya getah yang putih, itu pertanda air susu. Air susu itu adalah kehidupan. Kehidupan. Iya. Kemudian yang cendana itu yang bergetah merah, itu pertanda darah. Jadi kadang itu orang sebut tuh kalau cendana itu adalah ayah yang memberi darah kepada anak cucunya. Nah, itu sebabnya sehingga mantanan karopi' itu, apa namanya, harus ditanam sepasang itu. Menandakan ayah dan ibu, le. Ya, menandakan ayah dan ibu. Di situ adalah sumber kehidupan. Dan getahnya itu karena merah dan putih. Saya kira selesai nanti di anu lagi itu yang dungin toh. Ada itu yang ditanam ke bawah yang di dalam peti itu, itu yang namanya dungin karena di dalam peti itu terdapat daging yang membusuk. Daging yang membusuk itu yang disebut tuh borro. Borro. Iya, itu yang keringatnya tinggal di situ. Borro yang ada di dalam peti itu, itu yang ditanam. Orang di sini memahami kalau menanam borro itu adalah atau mengubur dungin. Dungin itu yang tempat borro di dalam tidak boleh jauh dari tempat pemakaman tulang, karena yang dibalun itu yang di dalam peti yang dihiasi emas itu namanya dibulawanni. Itu kalau orang dulu itu kadang hanya tulang saja di dalam. Iya, jadi tidak boleh dikubur di lain tempat, di lain wilayah adat. Harus bersamaan dikubur di dalam satu wilayah adat. Kata orang dulu itu ada pamalenya kalau dipisahkan jauh. Iya, jadi nanti kita angkat itu yang anu, yang dungin namanya itu, yang peti yang anu toh, yang tempat anu di dalam, borro atau daging yang membusuk. Ya, tuh. Iya. Rapi-rapi di samping sih. Rapi-rapi lah. Oke. Apa? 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 Oh, kasur. Kasur. Lagi puang. Kan penerapan sarindi. Apa kena makan lagi? Tadi jangan tanya melo le. Eh? Oke, kali jangan teh. Dapat anak. Bakti luhur. Dan orang yang besar bisa naik tinggi. Tae' ka betti na jiong jolo. Karena parallu to deke namoro mabisu, bisu jiong nane' massinungku batu. Ki motor Win. Pati tutup bensin. Tarare unta nai tiro. Ode pa pole te mane. Inde kumu ma'sarapan di pemuda. Nama ringan deh, Ten. Apa itu? komentarna, kena alami gambarana jolo. Iya, nanti di komentar. Kan komentarnya nanti nyusul. Gambar saja dulu. Aku pa ma'komentar dulu. Aku mai. Oke, coy. Taya. Kamu dah. Kita dia nama di situ, dah tak kamu perokok. Perokok dah. Ah, male-male tama jajanna. Jajanna di. Jajanna di lame tama. Sekupangi semi jolo rokko namani nambai bari. Nenda sekupang, ah? Sekupang jolo namani jolo sadena. Do pale. Fungsinna natandai anu. Fungsinna natandai te mai anak-anak tadau. Kumua iate, iamo te disanga dungin. Iate dungin te, iamo nanai juku'na lan, juku'na bosei, nasanga to jolo kumua borro. Makanya selayaknya untuk diperlakukan seperti layaknya orang mati. Karena iate lan te daging ia lan, daging yang sudah membusuk. Jadi tidak boleh itu dibuang sembarang. Itulah adatnya ma'palampang batu. Hanya ma'palampang batu yang punya adat seperti itu untuk menghargai daging-daging almarhum. Ya. Kemudian nanti ini akan, kalau sudah ditimbun ini akan ditanam pohon lamba dengan sendana. Yang maksudnya itu adalah ayah dan ibu. Lamba itu adalah melambangkan seorang ibu karena dia punya getah yang putih, air susunya. Ya, sedangkan sendana itu adalah ayahnya yang melambangkan sebagai darah yang mengalir dalam tubuh kita. Iya. Oke, bisa merah. Rokok. Oh ya kan, di mana tadi takin dulu sama ni pelaku ya? Ya, mau pulang namanya. Mana lah, kita kali nang. Tapi si kupang, gimana? Tadi kali ya, budak kan, atau jolo. Kalau mau pakai semakin panas. Semakin panas. Ma'kurre sumanga' ta massambayang. Lan ma'tuka allo totemo, o Puang, rampongkanni inde ba'tu pira-pira taummi mengkara'pa dio olo mala'bi'mi. Ungkurre sumanga'i tu kamawatangan mipapayan lako batang kaleki simisa'-misa', unnangkaranni te pengkarangan illamunni te karopi'na indo' kikaboro'i. Kitingayo inde kande pa'kamaseammi. Kirannuan la mipamarokkoi kamatotoran, ammi passakkei tu batang kaleki angki kandei, anna ma'din mendadi kamatotoran baru lako kami pantan simisa'-misa'. La kipatarru' te pengkarangan, o Puang. Tontongkanni ma'rannuan mati' kalemi, la tontongkanni ben kamawatangan. Andoan duka mati' kalemi, o Puang, kumua ia tuopa diong lu rumah saki', marassan untayan kamalapuran dio mai kalemi, ullendui te mai mintu' paramedis. O Puang, sitarru'na te sara' la kiposara', o Puang, kisorong anna ma'din dadi situru' pa'poraiammi. Puang to tumampaki lan suruga, iamote pangandoki sia kurre sumanga'ki mati' olo mala'bi'mi, o Puang. Marannukan la mitarima tu rampo kisorong umpotete Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Gambar, gambar, gambar. Gambar, eh. Gambar apa udah dah, eh? Omos, omos, ya. Let's go, let's go. Sando. Dao pia ma'tungga na.